Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго иргадулаб передачаялде. Аллагьас абулеб буго, жиндие гӀоло цо гьитӀинаб мажгит гӀадамас банани, жиндица гьесие алжан бакьулъ кӀалгӀаги балилан. Гьалдаса нужеда бичӀчӀун батила жакъасеб передачаялда нужее нижеца бицине букӀин мажгит гьабурасул хӀакъалъулъ. Дагьал церегӀан къояз нилъер районалъул Илъа росулъ рагьана сахаватав чиясул кумек квербакъиялдалъун гьабураб мажгит. Гьеб мажгит баравги ккола Камил МуртазагӀалиев. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе нилъеда лъазе кколеб жолъун буго битӀун дин гьабизе лъай. Гьеб лъазе кьучӀ гьитӀинго лъезе лъикӀаб букӀуна. Эбел-инсуцаги лъимал гӀисинго рукӀаго, цӀакъго тӀадчӀи гьабизеги бегьуларо, щайгурелъул чӀалгӀинабизе бегьунгутӀиялъ. Лъималазда гьеб исламияб дин бичӀчӀизабизе лъикӀаб букӀуна дагь-дагьккун, мисалал рачун. Камилил кӀудияб анищлъун букӀана гьаб мажгит рагьизе. Гьале хирияб моцӀалъ нилъер МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀалде гьаб лъугӀана. РачӀаха хал гьабизин гьениб букӀараб мавлидалъухъ. ГӀурусул гӀуцӀарал аснахъе гьанже гьаб рохалил рекъо тӀаде щвана, нужее гьаб гӀахьал гьайзе гьаниб чӀун вуги, гьанир рачӀаразеги талихӀ, сахлъи, рохел. Ахирисеб, дайги тарих лъикӀ лъалеца айила, кида гьадин ахирисеб нухалъ гьаб къо вукӀарали. Дида лъалеб лъигӀиде цо 7-8 соналъ цее вукӀана гьадин къо мажгит рагьулеб. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ассаламу гӀалайкум, хирияб жамагӀат. Аллагь Гъафур РахӀимас кирилъун хъваматаги Камиле гьабурабщинасул хъизаналъе. Гьединго нилъер бицен ишха садакъа кварана кколеб, кьун кквей абулъари хӀал букӀин кколел абун, щибаб гьитӀина чӀимихани бегьарав чи ватаниги, Аллагьасе гӀоло гьабуралъун балъгояб дусда лъали, нужеда лъалелъун батаги гьеб. ГьабсагӀат цӀаруй гӀадамал цӀехон, гьасда берцин вихьизе, дусда берцин вихьизе, гьелъул сияхӀани къваригӀунаро. Аллагь Гъафур РахӀимасда щибаб галиги, щибаб ниятги, кӀалъараб кӀалги кинабниги нужер бихьизеги бихьула, лъазеги лъала, гьелъул къиматги кьола кинабниги. Нужеца гьабизе ракӀалда букӀун гьабичӀого хутӀараб гьебги хъван букӀун БетӀергьанас нужее кирилъун. И бокьилан жакъа гьаниб бакӀарарщинаб жамагӀаталъе киназего баркалаги кьезе, талихӀги кьезе. Гьадин дагь-дагьккун нилъер исламалде руссине, диналъул киналги ахӀкамал тӀуразинте Аллагьас къуват кьеги. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. СвакачӀогун кидаго ола эс, валайили гьал умумулил, гьал ганчӀал лъойл рукӀар гьал умумулилин ун. Гьединлъун нужее киназего кӀудияб баркала, нижер итлладерилги, нилъер хундерил тӀалъиялъулги умумул аза-азар сонал рукӀарал хабалалъ рилълъине рилълъун къулгьу гьаялъ. Гьединго кӀудияб баркала гьелда цее къулгьу гьуна, мунагьал чурай халипатил гьаб байбихьи гьаялалде цее, рос-ладиялъул гӀахьаллъи букӀун, рукъалъул хӀалаллъи цӀехон гьавулел жолъ гъоб, гъолъул йохиялдалъун, гъолъул хӀалаллъиялъун жакъа гъол чӀаго хутӀичӀоха бугони, гъолъул хатӀа гьурмаблиги къавлу гьумар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лъадил жамагӀатал, кинал руччаби киназдаго Аллагьасул салам лъеги, чорхолъ унти иман беги, гьаниб бахъараб хӀетӀги Аллагьас мунагьал чурулъ хъваматаги, алжаналда дандлъизеги хъваматаги. Аварагасул хӀадис бугоха, гӀалайгьиссалату вассалам: «من بنى لله مسجدا», щив чи вугониги дила жинца Аллагьасул рукъ мажгит бан, «بنى الله له قصرا في الجنة», гьев чиясе Аллагьас балила алжаналда жаниб рукъ. Гъолъул гьоркьоб букӀараб хутӀана гъоб мокъокъил бусенгӀанасегӀанги, цедигӀанас гьитӀинаб кумек жинца гьабураб магӀна бугила гъолъул, гъоб хӀадисалъулха. ГьедигӀанас гьитӀинабги кумек жинца мажгит гьабурав чи щив чи вугониги, гьев чиясе Аллагьас алжаналда жаниб рукъ балила. Гьанже мажгит бай, мина бай, нилъеда лъаларищ гьеб жо, гьитӀинаб хӀалтӀи гуро гьеб жо. Гьанже хасго мажгиталда хурхараб жо бицанани, гьанже мажгит нилъеда рихьула гӀемерал ресалда бугев чагӀацаги базе байбихьула. Амма Аллагьас рес кьечӀого бачӀун хутӀула гьеб. КигӀанги гӀарацги букӀун бачӀун хутӀула. Жакъа гьав камил жиндирго пенсиялдасан дуванис бачӀарав чияс тӀураб жоялдасан Аллагьас квер бакъун мажгит бан бахъана, гьеб жо кӀудияб рохел гьечӀищха жакъа? Гьеб Аллагьас гьеб жо цевехун ине изну кьей. Аслияб жо гьеб бугоха. Чанги бечедав чияс базеги байбихьун, гӀагалун гъодинго хутӀана мажгитал гӀемер рачӀого. Цо мисал руго гьелъул, Хунзахъги руго гьел. Цогидал бакӀалдаги руго, Аллагьас сахлъи кьун вохизавеги гьев камил. Гьесул ният рагӀалде бахъана. Гъоркьисалаго букӀана гьес бицунебха гьеб, таравихӀ базе бокьиланила, гъоркьисан хъван букӀанчӀо Аллагьас гьеб. Исана хъван буго. Гьанже гьеб нилъер хасго гьаб заманалъ гӀемер гьечӀо, мунагьал кквезе гурун рес гьечӀеб жакъа нилъер балараб. Телефоналги руго, цинги телевизоралги руго, бицунеб хабарги буго жакъа. Гъомехалъ цо 10-15 сонаца кӀудияв чиясда, мисалалъе босун, 20 сон барав чиясда лъалареб жо жакъа, 89 сон барав лъималда лъалеб буго жакъа. Дуниялалъулги лъалеб буго, цинги гӀемер гьечӀони, ахираталги лъалеб, гъодигӀанги гӀемер буго жакъа информация нилъехъе щунха. Гьанже гъодин бугелъул жакъа нилъее кӀварабгӀан ахираталъе рукъ хӀачӀаз нилъеца ккеларищха? Гьанже гъода хурхун бицунеб жо гъоб, цо чи вукӀанила, мажгиталъул мадугьалихъги вугев, гьагъа мажгиталъе байбихьараб къоялъ нахъего жиндихъа цинги бицунеб бугеб мехалъги, гьа мажгит базе бугин абицанаги, гьелъищин кумек гьечӀев чиха. Гьанже гьагъав чи хвезеги хун, пуланав чияс макьилъ вихьунго, Аллагь разияб рукъ алжаналъув гьагъадин бакӀи бихьун, гъова вихьунго чи. Гьанже цӀехани вахӀ мун дуниял бугеб мехалъ цо мажгит къулагӀалъе цинги Аллагьасул диналъе квер бакъулев чиги вукӀинчӀо, гьадинаб макъамалда мун кин вахарин абу. Гьанже гъос абунила, жиндаго ракӀалдаго гьечӀо жо, ине вукӀанила гьеб мажгит балеб хьилдасан гӀиги бачун. Гьаб гӀи бачун унаго гьаб чахъдал шинкӀил хъинтӀун араб чӀимихъ ккун бугила гьаб мажгит балеб бакӀалъул кьочӀокье жинда. Гьагъаб чӀимихъ, гьагъаб кьочӀокь ккелъаялъе сабаб ккеялдалъун жиндие Аллагьас гьадинаб макъамалда вахинавинилаха жо. Гьедин жал рукъ жакъа мажгит байигицинги, нухал рахъиги, кьоял райигицинги, лъимахъ гьедин бакӀалда кӀварагӀан нилъеца гьоркьоблъи гӀахьаллъи гьабизе ккола. Гьеб жо буго автоматически нилъ Аллагьасе рорчӀунеб жоха. Жакъа гӀелму цӀалун нилъехъ бажаруларо, мадрасада нилъ хьвадуларо. Цинги цогиги диналъе квер дагӀваталъе Россиялги щунги руго жакъа нилъер мутагӀилизе букӀунха дагӀваталъе, диналда гӀадамал ахӀизе. Гьеб жо нилъехъ бажунаро, ну бажарун жо мажгиталдаго хурхун, нух бахъулеб батаниги, цинги чабахъ изавулеб батаниги, гьеб жоялъе квер бакъани нилъ автоматически Аллагьасде рикӀкӀун ккезе руго, иншаллагь. ЧӀаго вугевгӀан заманаялъ гӀадамас гьабизе ккола кӀвараб бажарараб лъикӀабщинаб. КигӀан гьитӀинаб бажараниги кумек квербакъи, садакъа, бесдалал рохизари ва гьелда релълъанщинабги. РакӀалда букӀине ккола хвезе рукӀин. Гьанже хваниги, чанго соналса хвананиги хвезелъидал ругел. Алжан щолеб гӀамал гьабизе киназего тавфикъ ва къуват кьеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك عليه. Алжаналъул аслуго Расуласул нурлъидал, салават битӀанагӀан гӀатӀилъулеб чӀоларо, гӀибадат гьабулесулъ гьури гӀадин хьвадулеб, шайтӀаналъул сихӀруги салаваталъ бухӀула. АхӀун жиб битӀанагӀан ТӀагьа вохей гурони, гӀужбугун рияалъул рагӀал илда хъваларо. Ахир гӀамал цӀалелъул цӀадирабада аскӀоб, цӀикӀкӀун ккарал мунагьал гьелъ рахчизарулила. РакӀ гъапулаб гӀибадат гӀададахун унила, хириясде салават сундулъго хӀалтӀулила. ХӀузур гьечӀеб зикруялъ асар гьабуларила, амма салат битӀизе батӀалъиго гьечӀила. ГьедигӀан жиб хирияб Халикъасги битӀараб, битӀизин нилъецаги аварагасде салат. Абизеги бигьаяб багьа жиндир кӀудияб, жинда бащадаб давла дуниял кьунги щолареб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияб дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Это Коран, который находился 60 лет назад в нашей мечети, пока она не была разрушена. То есть по коже прошли мурашки, волосы стали дыбом, а у меня осталось ощущение, что я не смог на этот Коран смотреть. Потому что здесь как бы вся история нашего села, да, ну, образно так сказано. И трагедия тех 15 ребят, которые вообще не вернулись, без вести пропавшими остались, мусрухъ щвечӀогун, без положенных адабов, которые остались на полях битвы. Те, которые уходили во время газавата воевать, те, которые вот все это возникает перед глазами. Поэтому я хочу попросить сейчас выйти сюда Магомеда, сына Мухтара, сына Далгата, Мухаммад. Ассаламу гӀалайкум, гьалбал, итал, киналниги гьаб нижер хирияб мажлис кӀодо гьабун нижер тӀад рагӀарал чагӀи. Гьаб мажлис эхетиялъе изагӀан Шамилицаги бицана, гӀайбиялги рукӀана, кумек щваралги рукӀана, киназего кӀудияб баркалла буго, чиясул цӀар-цӀар ккун рехсоларо. Гьаб коробка буго, гьаб ица дида 65 сонилан хӀисаб гьанжеца, ну, букӀине даже 70-лъи бахун батизеги бегьула гьеб, аб уже биххараб заман дидас кӀудиядецин лъалияталъ. Кида гьамашкид биххарал дидас кӀудиядецин лъалияталъ. Гьел цингиги мунагьал чура инсуца а машкид биххараяхалъ, доб замана совет хӀукумат бугеб заманги букӀана гъоб, парторглъун дир эменги вукӀана, бищунго къвакӀараб партийный чи. Чиясда бихьилалде ила гъос рокъой бахъехъун бачӀун бугоха гьаб жо. Хадув жиндир хӀукуматалги дагьаб рукӀаялде ккара, кине щив жо гьабураб мехалъ, гъос бахъун бачӀана гьаб коробка къватӀи, авна дида, гьаб росу дин дие гӀунцӀизе вокьун бугилан. Гьаб гӀунцӀизеги, гьаб бакӀалда паланал щваралдаги, камилалдаги кинабго чиясда лъала, бищун кӀудияб квербакъи гьабулев вукӀана инсуца. Гьаниб гьаб росу гӀунцӀизеги, гьаниб гьал паланал кьезаязеги, гьаниб гьаб кинаб щиве жо гьаязеги. Гьаб кинабго росу бацӀцӀадго цӀезаязеги бищун кӀудияб мурадалда вукӀин чи вукӀана гьев. БатӀи чагӀи гьоркьоб къачӀого, гьадин додин ккечӀого, битӀара итладил росу гӀунцӀизе къваригӀун вукӀана гъосие. Ну, иншаллагь, гъосие бокьухъин ккун батичӀого букӀинеги бегьула. Ну, всё равно бажарараб хӀалалъ гӀунцӀанаха росу. Гьел цингиги гъос дида авна, гьанчи дир рос, гьанир росуги гӀунцӀанин, гьалъул хӀалтӀиги гьабунин, гьанже гьаб росулъ машгид баз кколин. Гъов жугоги мутагӀиллъи цӀаларав чи вукӀана, батӀаго жагьилав чи вукӀинчӀо, гьеб лъала гьанир ругездаги, хъаладухъ рукӀараздаги киназдаго лъала гьеб. Гьес цинги гьаб коробка жинца дуде кьолеб бугила, жо хвелалде гьаб машгид гьабунани, гьаб машгидалде гьеб къуршунги гьеб босун жугинила. Жо хвелал хун хадуб гьаб машгид гьабунани, дуцаги кьейил гьебилан. Ну, дунги уже изагӀан возрасталде вахараб мехалъ, дидаги жигиги гьаб жоги букӀинчӀо, гьаб уже гьаб ункъо сонал жани эхетар жо буго аб. Гьес цинги дицагицин васигат гьабун лъималде, нужер гӀумрул жанигӀаги гьаб итла машгид гӀунцӀанани, гьаб Къуръанги гьал жужалги росун, нуж гьеб бакӀалде айилан. Ну, дие талихӀ кканаха аб дицаго босизе щвей. Дица босана гьабани, гьаб жо биччанте букӀине жиндир букӀараб месталда. Машгидги буго гьаб букӀараб месталда, Къуръанги биччанте, жужалги риччанте гьаб жиндирго месталда букӀине. Биччанте гьалъе гьаб баракат бугелъун букӀине гьаб нилъер машгид тӀокӀ биххичӀого хутӀизе. Нужее кӀудияб баркала. ЧӀаго вугегӀан заманаялъ гӀадамас гьабизе ккола садакъаги, мискинчиясе кумек гьабизе ккола ва диналъул вац-яцалъул ракӀ бакъвазабизеги бегьуларо. Нилъее квешлъи гьабунаниги, лъикӀлъи данде гьабизеги ккола. Гьеб гьабизе кӀолев чи гӀемер вукӀунаро. Кин букӀаниги, хӀаракат бахъизе ккола битӀун хьвадизе. Цебе советияб хӀукумат бугеб заманаялъ цӀакъ къвакӀараб букӀана дин гьабулезе къанун. КигӀан кьварараб къанун букӀаниги, исламияб дин цебетӀезабизе хӀаракат бахъулебги букӀана гӀадамаз. Жакъа къоялда жаниб буго цӀакъ бигьаго дин гьабизе. Гьелъул рахъалъ тӀадегӀанисеб лъай борхизабизе бокьаразеги руго ресал кьун. Гьединго гӀажаиблъизе бачӀуна цо-цо хасаб халкъалдаги исламияб дин гӀаксалда бичӀчӀизабизе лъугьарал. Ай, жидер къагӀидаялъ битӀун бугилан абулел. Кин гьеб харбида релъанхъичӀого рукӀинел? Аллагьас ва нилъер МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абурал хӀадисал мекъи ричӀчӀизарулел мехалъ. Гьединаз къосинарула исламияб дин жеги лъикӀ бичӀчӀичӀел гӀолилал. Щайха гьединал унарел цӀаларав, щибго исламалъулги лъалев гӀалимчи къосинавизе? Бажаруларого хъван. Гьелде хӀалтӀизе ккола бетӀер, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел ва нилъерго исламияб дин битӀун бичӀчӀулеллъунги рукӀине тӀадаб буго. Гьеб гьедин битӀун нилъерго лъималазухъеги кьезе тавфикъ кьеги киназего. Гьелъул кумек-квербакъи гьабизе ккола щивав росдал бетӀерасги. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, итлъадерил росу-ракь. Жакъа дир рохел щай букӀинари, гьадинаб кутака хӀалтӀи гьабун нилъер Камилица. Камил, я Аллагь, мун ракӀалде щун, азарго сонал асанги гьаб бакӀалда дур цӀар рехсоли, дида ккела тиларилан. Цо гьитӀина дирги гьаб росу статус рагьан дица гьаб росдай. Дида ккола гьал чагӀазе жодой бокьани гьадинан гӀун бачӀун гьаб гӀелгиги машгидги барахалъ, жодорго администрацияги, жодорго главаги азул вукӀинин. Цо рахъалъан ккола, бетӀлечӀгалги мугъичӀекка чаругилан, цоцазда гьаб росуги цун, цоцазда аскӀой хьвадулел гьадинги рукӀинилан ккола. Дие бокьила нужер росдай сахлъи гьаризе. Унти бачӀунгеги нужетӀе. Нуж гьадинаб чӀухӀара, нужер росулъа Камилидаца чӀухӀун, я Аллагь, азаратӀи бахине гьанив гьора мавлидги, гьанив вачӀарав щинчиясул хӀетӀералъе, хварасиназул мунагьалзулги чурун ратаги, нужер киназеги сахлъиги кьеги. Я Аллагь, гьадинаб машгидал рале, гьадинаб къуваталда нилъерал умумуца, нилъер бихьизаб, нилъер лъимазе, нилъеца гьединги тезе, нилъги гьесда релълъун, нилъер докьосанги цо-цо чи гьедин вахъине вокьилан дие гьадин гьалор лъимазда, гьал гӀун вачӀарал гьазда айзе гьадин Камилдацил машгид бугилан. Я Аллагь, нужер киназда сахлъи, баркалла, Аллагьас нуситӀ бахине гьаб Камиле гьаб гури. Камил, мун алжан бакьулъ чи вуго, МухӀаммад Расул аскӀо, дуе сахлъи цойги нухалъ цо. 100 сонги бан дуда аскӀо каказе рахун чӀезе нужер киназда сахлъи. Бокьун рагӀи кьезе нижер тӀобол кӀудиялъеги сагӀабай. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, кьеги нужее гӀурби талия сахлъи, гьарула кидаго. Чи хадуб бицинеха, гьав росдал гӀемер халат гьайиларо, биххана боцӀан дир гӀурбалда гӀемер жо лъугьун ани. Гьани гӀадамал лъикӀаб букӀана, росу-ракь лъикӀаб букӀана. Гьал колхозал жугьада цо чури каш лъугьана, цо татӀи рехана, гьаб росу гьитӀинлъана, гьал къватӀи чӀана, аралъу хъутаде тӀана, города чӀана, гьаб росу рагӀаде бакӀарда лъугьан тӀара ккана ани. Гьанчи гӀадамал гьечӀого рукӀинчӀо. Гьани гӀадамал цӀаларалги рукӀана, диниялги рукӀана. Кутакалда чӀаголъи буги, рихьдахъги рекъарал, лагацахъги рекъарал, рукӀине бегьулел, кутакалда ужугьал гӀадамал рукӀана гьанир лъалаха, бихьинал хасго. Гьанчи лъугьин ани букӀараб кӀудияб росу. Це заманалда, ну, 300 чужарас бахъулел руанис къватӀи. Гьал чи бахъине щолелъ, иншаллагь. Амин, Аллагь. Кинацаго амин ай, амин, Аллагь. Гьанчи талихӀги кьеги, рохелги кьеги, камилги, Аллагьас камилги, цӀар рази руго, цӀар рохар руго, эсиги гьорми гьарулев йукӀунаха, кьеги сахлъи кьеги, гьанир рачӀа разиги кьеги, лъимал-лукъас рохаги, гьалданде вилълъаги, хваразул мунагьалги чураги. Илъадерил рохел гӀахьал гьабизе гьанире рачӀун рукӀана нилъер районалъул «Мои документы» абураб гӀуцӀиялъул хӀалтӀухъабиги. РачӀаха гьезухъги гӀенеккизе. Гьале нижер тӀоцебесеб нух малъулеб нижер МФЦ-ялъул бищун кӀудияв директор Шамил Гимбатович. Гьав гӀада чи гьаб росулъ гьасул мунагьал чурав эменги, гьадине чагӀи гьани гӀурахалалъ, гьаб росу батулел лъала нижеда, гьаб районалда жани бищун цебесе мухъида хъвазе мустахӀикъаб росулъун. Щайгурунани, гьев гӀада заслуженный кинабго рахъалъан босаниха. И по грамотности, и по всем параметрам нужер лъалай чи эв ватиларо, ну, эс нух малъулев вукӀарав коллективалъе, хадусеб нух малъиялъ щварахъ дун кутакалда чӀухӀарги йохараги йиго. Гьелцингиги жакъасе гьаб нилъеца рагьулев вугев Аллагьасул рукъ. Гьадинаб нилъее ихтияр кьурав камил бищун цебе дуе кьезе бокьун буго баркала, сахлъи, рохел. Я Аллагь, гьанир росулъ нужер мустахӀикъал, гьав ШамилтӀаса байбихьун, гьев КамилтӀаса байбихьун, гьайбатал гӀолохъаби гӀемерлъаги, росу гъункаги, киназдаго гьоркьо гьуинлъи цӀикӀкӀаги, гьадин машгидалги, Аллагьасул рукъзал нилъее гӀемерлъаги, гьаздасан баракатги, иманги, яхӀги бугел нилъер гӀолохъаги лъугьине, ясалги васалги, КӀудияб сахлъи нужее киназего. Халатаб гӀумруялда рохалде берцинго хутӀаги киналго. ТалихӀ-тавфикъ кьеги. Нижерго рахъалъан цо гьитӀинас сагӀат васи вукӀине Шамил Гимбатовичасухъе кьела нижеца конвертха, нижерго рахъалъан, именно МФЦ-ялъул рахъалъан цо гьитӀин вукӀаниги сайгъат вукӀине. Шамил Гимбатович, гьале. Гьединго гьаб илъадерил мажлисалде рачӀун рукӀана батӀи-батӀиял росдал дибирзабиги ва районалъул бетӀерасул заместитель ГьитӀинов ХӀамидги. Дандадерил дибир МухӀаммад гьитӀезе тӀумурай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Аллагьас жакъасеб гьаб мажлис баракат бугелъун гьабеги. Гьанир рачӀаращиназулги киназулго мунагьал чуреги, Аллагьас метер къиямасеб къоялъ аварагасул шафагӀат щварал чагӀацин Аллагьас нилъ кинабго гьареги. Аллагьас хваразулги мунагьал чуреги. Метер къиямасеб къоялъ гӀарасат майданалда авараггун цадахъ данделъизе Аллагьас нилъ хъваматаги. Жакъа битӀараб бицана гьанив вачӀараб заманаялъ гьаниб бицунебщинаб хабар гӀенеккараб гӀажаибаб жо буго. Киназго баркала кьолеб камилаб бицунеб, гьес абураб хӀалтӀиялъ бицунеб. Жакъа цо суал кьуна нилъеца щивасе, нилъеца хӀисабеха, диналъул вацал ва диналъул яцал, гъов камилаб бакӀалда рукӀизе нилъеда щай абун дир кӀвачӀеб, я щайда нилъеда кӀолареб. Гъоб кумек гьаби, кумек гьабун гъосе поддержка кьей, гъобги кӀудияб рохел буго, гӀадан живго течӀого. Ну, хӀакъикъаталда гъосул бакӀалда рукӀине жив-жив чиясе бокьинадеха жакъа гьаб мажгит бан бахъараб мехалъ, хӀисаб гьабунани кинасул бокьина гъосул бакӀалда живго вукӀине. Ну, кинниги гъоб балеб заманаялъ нилъ кумек гьабичӀо нилъеца гъоб тун ватиларо, ну, гъоб балеб заманаялъ гьаб дуниялалъ хадур лъугьун, дуниялалъ гуккун, нилъ гӀемералго гъос гӀадин кӀвар кьезе гьанир регӀун ратилароха нилъ. Дов цо чи хварав чи вачун унеб заманаялъ, дора нахъаса балагьараз абунаха дов чиясда хадуб, гъов чи чӀагояв вугода, ялъуни хварав вугодайин абун. Гьединго доб хуриса жо бакӀарулеб бихьараб заманаялъ абуна цоги, гьагъаб бакӀарулеб бугеб гъоб магӀишат кванараб бугода яги квинаб бугеб бугодайин абун. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, хварав чиясда хадуб чӀагоявда хваравдайин абиялъул магӀна, гӀадан дуниялалдасан нилъер хӀухьел къотӀула, нилъ дуниялалдасан унаха. Ну кинниги гъов чиясул бицен дуниялалда хутӀула, гъосул лъикӀаб рахъалъ гьабуни, гъос лъикӀаб рахъалъ, квешаб рахъалъ гьабуни, квешаб рахъалъ. Жакъа нилъеда гъов камилил хӀалги, камилил цӀарги кида ханжи кӀочон телеб гьадигӀан лъикӀаб муфагӀат нилъер росдаги бан бугеб заманаялъ. Гьанже Аллагьас бараб мажгит нилъее баракат бугеб букӀаги. Ну кинниги, диналъул вацал ва диналъул яцал, мажгит бай цо хӀалтӀи буго, мажгит къачӀай цо хӀалтӀи буго, кӀиабилеб щиб гъолъие гьабизе кколеб? КӀиабилеб буго гьанже гӀадамаз нилъеца гъоб къачӀай. Нилъеца щай абунха мажгит къачӀалеб? ТӀад биччараб гӀарцуца ялъуни жаниб гьабураб ремонталъе кин гъоб къачӀалин абунани, диналъул вацал, гьеб буго нилъеца ахӀулеб как, нилъеца жаниб балеб как, нилъеца мажгит банищ банилан тунгутӀи. Жакъа нилъ гьанир ракӀарун киниги, Аллагьас къойил щуяб какде гьанир ракӀараз нилъее къуват кьеги. Дос Сулейман аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, ихтияр кьунила аварагас гӀелмуги ханлъиги тӀаса бищизе. Дос Сулейман аварагас тӀаса бищулеб буго гӀелму. Цинги Аллагьас гъосие ханлъиги цадахъ кьун буго. Щайин абунани, Аллагьлъи тӀалаб гьабиялдалъун гьаб дуниялалъ рокъов нилъехъа борчӀунеб жо щибгӀаги букӀунаро. Дунья тӀалаб гьабиялдалъун Аллагьлъиги ахиратги нилъехъа борчӀизе рес буго, диналъул вацал ва диналъул яцал. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабеха, нилъ вижарав Аллагьлъидал, Аллагьас кьолеб кинабго ризкъи-магӀишатлъидал. Нилъеца Аллагь тӀалаб гьабуни абун нилъехъа щиб ине бугеб? Нилъехъа ине жечӀо щибгӀаги. Доба цо тӀехьалда хъван букӀана: нужеца тӀалаб гьабунилаха дуниял, нуж хадур лъугьанилаха дуниялда, ну кинниги нужее гьеб дуниял щвечӀила кигӀан тӀалаб гьабунаниги. Амма илаха нужеца тӀалабго гьабичӀеб ахират кинила нужее щвезе бугеб, тӀалаб гьабураб дуниял нужее щвечӀеб заманаялъ. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьаб дуниял буго нилъее 60-70 сони гӀумру. Ну кинниги нилъер продолжение унго-унго букӀунеб гӀумру нилъер буго ахираталда. Гъоб ахираталда нилъ рорчӀизе кканани, нилъер щивасул букӀизе ккола Аллагьасе гӀоло гьабулеб гӀамал ва гьеб гӀамалалъа жаниб ракӀ бацӀцӀалъи, ният бацӀцӀалъи. Ният щибан гъосул бацӀцӀалъулеб? Ният гъосул бацӀцӀалъизе ккола жинца гьабулебщинаб жо гӀецӀго Аллагьасе гӀололъун букӀин. Жакъа гьаб светский образованиеян абунани, нилъеда гьалъул рахъалъ щибгӀаги жо бицизе кколаро. Щайин абунани, нилъеда бихьулеб буго образование бугев чиясул хӀалтӀиги, хӀалтӀи бугев чиясул магӀишатги, гъов чиясул бугеб рагӀиги, гъов чиясул бугеб уважениеги. Гьединлъидал гъоб дуниялалда гьагъаб светский образование чара гьечӀеб жо бугеб гӀадин, нилъее гъодигӀанго чара гьечӀеб жо буго гьаб исламский образование метер къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере рахъараб заманаялъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъее Аллагьас къуват кьеги какдеги хьвадизе, Аллагьги рехсезе, аварагасул суннаталдаги нахъе. Щив чи вугониги хӀакъикъаталда ракӀчӀун божун жив аварагасул суннат чӀаго гьабурав чи, метер къиямасеб къоялъ гъов чиясул аварагасул шафагӀат букӀин, гьеб буго хӀакъаб жо, нилъ щибгӀаги щаклъи гьечӀеб жо. Цо аварагасул букӀараб рокьиялъулги цо ахирги гьабун тела. Цо асхӀаб вукӀанилаха кутакалъа жиндир аварагасул гӀишкъу цӀикӀкӀарав, авараг жинде хирияв, авараг жинде вокьулев. Цо къоялъ гъов вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Я Расулаллагьилаха, я Аллагьасул Расул, жиндейилаха мун хӀакълъунго жиндирго рухӀалдаса, черхалдаса кинабниги гьаб дуниялда бугебщинаб жоялдаса вокьулаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ну, кинигийила цо-цо заман жив рокъов вугеб заманаялъги гӀодов чӀун вугеман, мун ракӀалде щварав жив рокъов чӀезе кӀвечӀого, жив вахъунила къватӀиве цо дуда бер чӀвазейилан абун. Киниги жинда цо хӀинкъи бугилаха, авараг. Нилъ хвараб заманаялъ, дуниялалъ араб заманаялъ, алжаналъе кӀиявго ккананиги кӀудияб аварагзабазул макъамалда мунги, гьан, гӀодоца гӀебеде живги, мун жинда вихьичӀого хутӀизе гурин абун бугила тӀоцебесеб хӀинкъи. КӀиабилеб бугилаха, мунги алжаналде ккун жив жужахӀалде ккезе ресеб бугилаха, гъо алжаналда ахираталда эбмахалъе мун вихьичӀого хутӀизе гурилан бугила жинда хӀинкъи». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Метер къиямасеб къоялъ мун тӀадвахъизего дой ракьагун цадахъ». Гьагъаб ккола, диналъул вацал, нилъеца кӀалалъ щиб бицаниги, нилъеца кӀалалъ кигӀан цӀанилъ ахӀтӀаниги, нилъее хӀалалъ бихьизабула, нилъее щал чагӀи рокьулел, щал чагӀазда нахъ нилъ рилълъунел. Гьанже нилъ метер къиямасеб къоялъ, нилъ ракьа къамгун цадахъ рахъизаризе ругеб заманаялъ, Аллагьас нилъ гьареги гьей аварагги, асхӀабзабиги ракьалъун, Аллагьасул фарзаги тӀубалелъун. Аллагьас Камилеги ва гьесда цадахъ мажгиталъе квер бакъарачиназулги аза-азар гьабги бахинабеги, алжаналда жаниб мина бан Аллагьас гьейги рохизареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Итла росдал жамагӀат, тӀад рачӀарал гьалбал, изну кье дие районалъул администрациялъул рахъалъан, дирго рахъалъанги, гьединго главасги ун букӀана НурмухӀамад МахсудхӀажиевичас, жиндир рахъалъанги баркила нужеда жакъасеб мажлис. Гьединго дие киназул рахъалъан, нижер рахъалъан гьаризе кьуна нужее сахлъи, рохел, аваданлъи. Киназда баракат лъезеги, гьабулеб данделъаги, ракӀалда ругел мурадал тӀубаги. Киназего сахлъи. Бусурбабазул. бусурбабазул рукӀине лъикӀаблъун рихьизарурал тӀабигӀатаздаса ккола кинабго рахъалъ хӀеренаблъун вукӀинги, кӀалъай бугониги, цогидаб гьабулеб иш бугониги, хъачӀлъи жаниб гьечӀого гьабизе хӀаракат бахъи. Хирияб хӀадисалда буго, Аллагь хӀеренав вуго, гьесие кинабниги ишалъулъ недегьлъиги бокьулаян. ХӀеренлъи бугеб бакӀалда цо хасаб берцинлъи букӀуна. ХӀадисалда буго, хӀеренлъи бугебщинаб жо берцинаб букӀуна, гьеб гьечӀеб бакӀалда сурукълъиги букӀунаян. ХъачӀлъиялъ ракӀал гъанцӀизарула, рикӀкӀад гьарула. ГӀажаиблъи, цоцаздехун живго хъачӀав чиясеги жиндидего хӀеренлъи бокьула. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, жакъа нилъ гьадинаб мажлисалда данде гьарура, гьадинаб мажлисалда рачӀине рес кьура, гьадинаб мажлисалда бицунеб лъикӀаб жо рагӀизе рес кьура, Аллагьасе рецц буго. Аллагьас нилъ гьареги гьеб бицаралсан нилъее манфагӀат цӀикӀкӀараб босун гьелда нахърилълъунасан. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадинаде вачӀараб мехалъ, бищун цебе базе байбихьана масжид. Гьеб баялъул хӀикмат щиб бугеб, диналъул вацал? Аварагасда лъалеб букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун цебе масжид баялдалъун, гьеб бакӀалда жаниб гӀадамал рачӀиялдалъун гьезда гъорлъ гьуинлъи, рокьа-хинлъи, цинги жамагӀатлъул къвакӀи лъугьунеблъи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал бихьизабуна исламияб жамагӀат, исламиялъул гӀуцӀи кинан гьабизе кколебали. Жакъа гьаб бараб масжид, цинги нилъ цолъиялъе, жамагӀатал гьанир рачӀиялъе, бихьинал жанир рачӀиналъе, гъоркь цинги ракӀал жураялъе сабаблъун ккезабеги. Цинги, диналъул вацал, хасго гьаб Итлъа росдал жамагӀатги, цогир гьанир ругел бихьиналги масжидалде рачӀун гурого сахлъулари, унтиги чӀваги нилъеда. Цинги гьал нилъер руччабазеги жидер росал масжидалде гъезеги Аллагьас къуват кьеги. Щайил абунани, Аллагьас цебе лъикӀай чӀужугӀадан кинайха кколей? ЛъикӀай чӀужугӀадан ккола жий росасе арай, гьев росасе кумек гьабизе алжаналде ине. ЛъикӀав бихьинчи ккола жинца чӀужу ячуни, гьей чӀужу ячарай жинца Аллагьасул диналъе гӀоло диналъул иш мухӀкан гьабизе. ЛъикӀал руччабилъун нуж рукӀине бокьанани, хириял диналъул яцал, нужер росаби гъезе ккола масжидалде. Нилъ рукӀуна баракат лъолечӀила, цинги магӀишат цебе тӀолечӀила, лъимал унтулел ругила, гӀемер-гӀемер жо нилъеца бицуна. Нилъеда баракат лъезе кканани, бищун цебе Аллагьас тӀад лъураб фарз как мухӀкан гьабизе ккола. Гьелда хадусеги абизе бокьила, диналъул вацал, жакъа рагӀулеб буго гьаниб, Итлъа росулъ букӀа, Хъаладухъ букӀа, ГӀобода букӀа, Хунзахъ букӀа, дура гьани цо-цо гьоркьосел бихьинал рузманаде уни гьечӀо. «الجمعة والجماعة عماد الدين» абулеб буго, диналъул вацал. Рузманалъул какги, жамагӀаталъул какги гьеб буго гӀимадуддин, диналъул хӀуби. Жакъа нилъеда бихьулеб масжидалъул ункъо къед буго, диналъул вацал. Цо къед рехун анани, цинги масжидалъе зарар кколарищ? Гьеб диналъул хӀуби нилъеца мухӀканго гьабичӀунани, тӀаса-масаго танани, нилъер щибха бугин Аллагьас цебе босе, диналъул вацал? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, тӀоцебе инсан хвараб мехалалъила, инсанас цӀехезе бугила من الصلاة, какалдасан. إن صلحت صلحت عمله كله وإن فسدت فسدت كله. Гьев чиясул какалъул иш лъикӀ батанани, какалъул иш мухӀкан батанани, гьеб кинан? Аллагьас нилъехъе бачӀараб къагӀидаялъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъараб къагӀидаялъ, букӀине кколеб хӀалалъ, рукну-шартӀ тӀубан как балев чи вукӀун ватанани, гьесул кинабниги гӀамал Аллагьас цо гӀиси-бикъине ккараб гъалатӀалъ балагьичӀо къабул гьабулила. Амма какил иш квеш батанани, жакъа нилъер цо-цо абизе ккола гьанир ругелъул нилъер диналъул вацал, хӀукуматалъул хӀалтӀухъаги руго цо-цо. Цо хӀалтӀуда ругил абун, цо-цо жо сабабалъе биччан, цо дагьаб махсарде ккун какил иш тохтолеб буго, диналъул вацал. ХӀатта жакъа буго гьеб заман, Аллагьас майил абун бокьахъинан цинги санагӀалъи кьураб заманалъ. Гьеб какил иш, диналъул вацал, мухӀкан гьабе, гьеб тохго тоге. Гьеб какил иш лъикӀ бугонани, нилъер кинабниги жо Аллагьас къабул гьабизе буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьав нилъер диналъул вац Камилица мисал босун, цингиги исламалъе нилъеего гӀоло хӀалтӀи гьабизе. Цоги ахиралда цо жо бицина. Цо кӀудияв, цингиги бечедав инсанас бачӀун буго цо шагьаралде, цо пуланав чи иджаралъе, цинги арендалъеги ккунха гьесул хӀалтӀи, гьесда абун буго гьаб бакӀалда базе буго масжид, кӀудияб ракьи босун. Кутакалда лъикӀаб масжид базе буго гьеб бакӀалда, цо щивниги чиясул кумеки гьениб гъоркь гьабизе гьечӀо, гӀахьал гьабизе гьечӀо. ГӀицӀго жинцаго цохӀо. Жиндирго боцӀалда балеб буго гьас масжид. Балеб буго масжид, лъугӀулеб буго, цо чанго заманалъ гьасда бихьулеб буго макьилъ жиндие гьелъул кӀудияб ажру щолеб. Амма жиндасаго цебе гьеб ажруялъул цоги цо чӀужугӀадан гӀахьаллъулей йихьулеб гьесда. Гьав цо гӀажаиблъун, цо ворчӀун хадуцинги ахӀулеб буго гьас дов чиясухъе. Жинца абун букӀинчӀищ, жинца балеб масжидалда жани лъилниги кумек босуге абун. Гьес абула, жинца гьеб дуца малъухъ гьабунилан муха. Киннигил абулев гьас, цо къоялъ цо чӀужугӀадан ячӀанила, гьел жинда абунила, жиндирила дир вас гьечӀила гьаб бакӀалде, гьав чияс хӀалтӀизабулин, гӀарацги гьечӀила жиндир, гьеб гьабизе лъималги гьечӀила жиндир. Кинниги жинцайила цо кирпич бачӀун бугила гьаб бакӀалда лъезе. Бегьилищила гьеб цохӀо кирпич гьаб бакӀалда гъоркь лъезе, къедалда жани. Бегьилин абун гьей херай чӀужуялъ жинцаго гьеб кирпич лъезе биччан букӀанила. Гьанже хӀисаб гьабеха, гьей херай чӀужуялъул Аллагьасе гӀоло гьабураб гьеб хӀалтӀи, цохӀо кирпичалъулъ кири щвана тӀубараб масжид барагӀанас. Цинги нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо кигӀан гьитӀинаб бугони, Аллагьасе гӀоло гьеб гьабизе. Аллагьасеги бокьула нилъеца гьабулеб, даимаб кигӀан гьитӀинаб бугони, Аллагьасе гӀоло гьабураб жо. Нахъеги абулеб буго, гьаб масжидалде рачӀун гурого сахлъуларе унти чӀвай нилъеда киназего. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула нужеда гьаб мавлидалъул моцӀ. Гьаб ахиралда вахъиналъул хӀикмат буго, гьаз кинабго жо бицарабщинаб битӀун бугилан абун тӀубала дир иш. Гьеб цинги, диналъул вацал, гӀемер жо бицине кколаро, гьанчи гьаз гӀураб жо бицана, гьанчи нилъее къваран буго, диналъул вацал, гьаб бакӀалде жанир рачӀине. Жакъа гьаб машгид рагьулеб мехалъ, кигӀанасев чи гьаб бакӀалде вачӀун вугев. Руччаби руго гьалаб бакӀалда, руччабаца росал къватӀигъезе ккола гьаб бакӀалде машгидалде. Цайги дица какалъул кӀвар бицана. Цо изегӀан пайдаял вагӀзаби гьаруна. Нилъеда цо ахиралда цо жо абила, цояс лагъ вичун восун вугила. Гьанчи гъос гъов вичарун восарав лагъас абун бугила, дуца ролъ бекьейила абун. Гьанчи ролъ бекьулев бакӀарулел заманалда гъос пурчӀине батун бекьунха. Гъов, гъосул хазяин гӀасилъиялда вукӀунев, да фискъалда вугев чи вукӀун вохулха. Гьанци гъос абун буго, дуца щайила ролъ бекьила абун, пурчӀине бекьарайила абун. Жиндир хьул букӀанила, ролъги бекьун, гъо пурчӀинаги бекьун ролъ бижизила абун, гӀабдалила абун гъос, дур гьединаб жоялде хьул кин лъолила абун. Гъос абун буго, дур Аллагьас рахӀматалде хьул кин лъолеб, гьедин гӀасилъиялда хьвадунила абун. Диналъул вацал, нилъее лъикӀаб жо бижизе бокьун батани, нилъеца бекьизе ккола, бекьун гуро бижуларо гъоб ахираталда. Гьелцинги машгидалда рачӀине ккела, цинги дарсаги рукӀина, гьанчи Камилиги Аллагь разилъаги асдаса, Аллагьас гьасие халатаб гӀумруги кьеги. Къуръаналдаги хъван буго лъикӀлъи гьабизе нуж гӀедегӀеян, ай цоцаздаса цере ккезе хӀаракат бахъеян. ГӀадамазулгун хӀал рекъезабулев чиясеги щола шагьидасул даража, щай абуни, гьеб ккола аварагзабазул тӀабигӀатазул цояб. Жакъа жиндирго росдал жамагӀат бохизе гьабурав чи ккола Камил МуртазагӀалиев. Абизе бегьула, гьас кьучӀ лъуна лъикӀлъаби гьаризе гьаб росулъ. Аллагьас киназего тавфикъ ва къуват кьеги гьадинал мажгитал Камилидасан мисал босун рагьизе ва лъикӀал гӀамалал гьаризеги. Камилдасаги Аллагь разилъаги, лъималадаса вохаги, сахлъиялда ва рохалида таги. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.